Aytalar ki, o dare çalsa, atta yerniñ özü oynay eken. O köyde Ümer adlı yaş kemaneci Tım-tımğa kelişken nağmeni tapmağa arzu etti. Lâkin teller onı diñlemeyip, tek mırılday ediler. Lâkin yuqarı dereden kelgen zengin Azim Tım-Tımnen evlenmege istedi. Amma Tım-Tım oña razılıq bermedi. Ve soñra Azim, er keske açuvlanıp, dağlar arasındaki incisini qırsızlamağa qarar berdi. Yalıda ğayıp olğan tek bir dane inci boncuğı qaldı. Gemi Yüce Sultannıñ yalılarına keldi. Aydut bu qız ükümdarğa bahşış dep yalan ayttı. Lâkin sultan qıznıñ boyuncaqlarını körip añladı, o qul degil, o öz toprağınıñ qızı dep, keri qaytardı. Ümer ise gece-kündüz kemane çalıp, niayet aynı şu nağme doğdı. Anda telniñ er bir nefesi Tım-Tımnıñ adımlarını hatırlattı. O vaqıttan berli qızlar Tım-tım oyunını oynaylar ve onıñ boyuncağındaki incilerni öz qızlarına bereler. Bu nağme çalğance efsane bitmey, o yaşay. Baqıñız!